athe ke nelitum memorandum President of India aphansi ka-address. La aphan keloji pulo tangte DC si lo nangji, lasi nelitum DC along nangpi. Lapen ke a-copy an ke CEM aphan ta lopo, lapen APDCL aphan ta lopo, lapen ke Home Ministry aphan ta lopo, Governor aphan ta lopo. Lapen President aphan ke lo ke. Nelitum ka-demand ke lake mo pen ta ningjelo. Autonomous state de mathatha ningkan 55 ta soselo. Article 244A kedo. Seta ilitum kethekthe pen ajok non anta longle. Election kehai atum abang hangthu thekthedet. Kehang thek atum abang election ta haithu thekthedet. Lapu iwa cheplang atum abang. Amat lapu lapen amat atum longle bin hen to. PGR, VGR aphuthak ta nangtum do. PGR, VGR aphuthak ta nelitum arnisi pulo. Het ta do-iklo, si do nangtum pi pusi do-ik-edet lo hadak ke. Hala ke bang anu kaprek atum si klem athema Tuliram Ronghang si kipu ke di. Arnisi protest. Oh, arnisi protest, nesi bang 200 muntit ketoijut bom mati. Poisa ta alangli si kerapdun bom mati. Anke BJP along bang kopilo ne VGR nesi ta pini VGR lo kan de paye chok paye theng ore. Nelitum ke chechok chetheng ning dokde ke. Akam si kechun nangji. Lasi ain ateng si keklem nangji. High command ta ke sela high power committee keklem nangji akam ta hadak law along tokte le. Law along to ande le council helo, State of Assam lo, udah kan a power, land and revenue aphuthak ke. Alanglitum lo klem nangpo. Anke sir, pini laso memorandum ka-submit arji dingpik pusi nelitum karjulonglo. Seta pini abang armu komhek kopi pone. Armu komhek athe ke, chesik pemelo kado itum ta vanglo, amat alanglitum agari kadokave, mane khangthip abang ke. Ha Amtereng, Chinthong asor aphan, Amri asor aphan, Amtereng along khangthip, Bithung asor aphan khangthip, Kopili along. Hamren ta lo. Amreng asor aphan khangthip, Hamren asor aphan khangthip, ha Vothatlangso along, lapuson juvi. Lapen pu anatthu, Kaziranga anatthu ta khangthip, ha Silonijan khangthip, lapen Dillai, men along kaprek kaprek lapu jo khang varet pu, Parokhowa along anta khanglap. Dokmoka bethe, pen Bokolia bethe, khanglap lahelo amonit ke. Sir, Congress non ke nangtum ke Hemprek aphuthak si top priority lo. Kalang. Si non abang ke Sixth Schedule ke si them ke rong ethan thedik lo. Non ke Hemprek si nangvek pu than ke pu. Lake Sixth Schedule themu pu jok ta thanthe ke. Nangtum ke aphrang ke lasi dambom ke nangtum ke. Themu pu apot kalidet le. Nangtum ke non ke Hemprek si chelar thik ason lo lasi. Kalilo ke chelar kalilo, nanglitum ke chini si chokche lo. Nangli hala Sixth Schedule thekthe te, autonomous state avedetji ke. Nangtum ke non ke Hemprek si top priority aphrang Sixth Schedule. Aphrang menda lo. Aphrang menda kali sir. Kalang lo, nelitum neli. 2016 arni HSDC aphan neli kipu tekang, neli hadak si do laso ahut. Itum autonomous state kehangbomlo, amat kehang abatai tin Sixth Schedule apower abang chethanchet titi, ije surrender det titi. Lasi autonomous state hangvek nangpo, longvek nangji. Seta la kehang un ahut autonomous, Sixth Schedule apower abang che-surrender nangji. Anke chininedet sa amatsi che-surrender bomlo, lasi kapachini nangji aphan itum klem nangkoklo. Sixth Schedule, Article 244A along ketok do ke ante. Sixth Schedule, paragraph 20 pensi autonomous state klemji pu hadak ketok do ke. Anke nanglitum kethekthe pen ajoksi 1995 aningkan longle aron ta ingpu thu angvi thudetlo ke. Alienation of land pu. Itum Sixth Schedule kethekthe apotlo ke lake ante. Sir, non-tribal aphan Anke chokche lang nangli ta kethekthe abang lo. Lasi hedi. Sir, halo lo, non-tribal, pen ke non-tribal 2011 aningkan, 2011 aningkan. Sir, non-tribal 2011 aningkan. 2011 aningkan. 2011 aningkan. MoS kasohi ahut, halaso ahut, paragraph 2 subparagraph 7 apot ke chevarthu chor amat, State Election Commission aphan power chipidet ke di? More power hangpo, sir, power kedo-an chevarthu phit titi ke. Non-tribal atum pen itum ke pubomlo kai ke. Kethan nangji, kangthan nangji Tuliram Ronghang. Non ke issues abang avekdetlo tang kung anta. Ha? Tang ingthan nangji pu ke avekdetlo non abang ke. Ingthanpo lake. Kangthan nangji ke, kangthan nangji, tha me ingthan var chokji ma. Alo selam nanglang bo. Kalang, kalang. Alo selam nanglang bo. Paragraph 2 sub paragraph 7 de. Oh, pura Tuliram Ronghang alongsi dolo le ke. Hala alo selamledet ke. Alo selamle tik ke ingthan non. Ingthan tha na. Jongsi ingthan varet me pute nangli paper ingthan varet de. Ingthan non nangli. Nangli ingthan non. Ingthan non, non ba ingthan non nangli. Ingthan thi nangli, un-e. Athema ajak alo avedet ke ante. Alo selamledet ke. Netum High Court pen netum order si be pass lo ke ante. Non ke dolo, lake hala alo selamledet nangli ta pu-an lu nangli. Alo selamledet tik ke administration ke klem un-e. Administration ke di law pensi klem. Government ke. Administration man lo klempo. Dak election kehai atum. Law paper selamledet. Hanglo. Hanghe sir. Non ta issues along ave ke. Lake tok-et lo, memorandum along ta do. Paragraph 2 sub paragraph 7 pu toklo ke. Awareness bang pi pon ikde lo sir atum. Pudet lo, paragraph 2 sub paragraph 7 pulote pilo. Pilo, daksi do-et lo. Daksi do-et lo. Daksi do-et lo. Athema amen ingthanji pulote alo along tokte pinlo si kangthan unpo. Tuliram aphan arju kalang lite. Ha? Kopusi kangthan unpo. Tuliram Ronghang ingthan non te. Alo avedet ke bang ingthan thi. Alo ta selamle te ke alang. A-issue lo lahelo. Paragraph 2 sub paragraph 7 helo a-issue lo. Lang kaita netum ke doveplo lake. Ave sir, non phong nangtum pini ta ningje sop lo, non memorandum along ta do. Coba, sir. Memorandum nangpeklang nang. Nanglitum. Coba, coba, sir. Kilu ma. Ari awareness nangtum rong along kethan lason than kilu hedi. Nanglitum, nangli ta pu-an lu nangne. Kali sir, hala lu nangne. Lason lu nangnelo. Lason lu nangnelo. Yo. Article 2, paragraph 7. Tuliram aphan arju mi tisa. 244A. Issues abang nangtum changes abang lasonsi dokok mo, lason abang si. As issue ta change si lo ti. Lake paragraph 2, sub paragraph 7. Mandate. Sixth Schedule alongsi do. Nangli nangtheklongle pinle toktedet kopilo nangli pore. Sir, laso awareness nangtum nangli ta chipilu nangne. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli ta chipilu nangne. Dei. Nanglilo. Non te avedet pu nangli pubom ke. Konatlo sir nangli niphan. Lake mati. Non nangpeklang longle mati. Accha, akam avelo hala abang ke nanglitum pine do ma nang arjuji. Sir, nangli pipo si. Tuliram si nangtoi dun lake. Sir, nangli pipo si question thak thak lo sir, nangli karju. Nangthak-et lo ke, nangpeklang-et lo ke. Awareness nangtum pipo si. Nangpeklang-et lo me. Awareness ta kaita pibom lo ke. Tuliram aphan arju aphan. Tuliram aphan pipo arju haihedet. Nangliphan pipo Tuliram aphan arju haihedet. Pipo arju haihedet nangli Tuliram aphan. Tuliram si nangtoi dun bodi. Nangli kali Tuliram kali Bongo Sena si nangtoi dun nangliphan. Lake Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Nangli ke Bongo Sena, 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 Bongo Sena. Down with Bongo Sena. Yes. Chok sa, nangliphan ke media lake. Eviction alam jongsi langdam pulo tangte, media lake. Order lang-etlo. Oh. Non sitame pini arni anta council pen dak tharli haihedet. Si kopisi pu laso kotha. Late katharli haihe ke chinilo ke di. Lake alanglitum ke Bongo Sena arideng si dokok. Bongo Sena pen Bihari atum a-vote pensi election kehai alanglitum. Lama si alanglitum ta tharli haihedetlo. Lahelo itum ke tribal atum an, lapen Khilonjia Oxomiya, lapen Adivasi atum an chelangpet pen jongsi ilitum election papehaihe te, hala election kehai atum si tharli unji. Lake law alongsi ketok do. Pamohet alam pen chingbar-ik krepo. Nanglitum aphan jasemet kedamtang apor ahut PGR, VGR kachesong along participate dunde. Tame non abang nanglitum labangso issue ke-enpon ke. Nanglitum lake rat chari ale kacharli aphansi labangso a-topic abang ke-enpon pusi akoi dokok lasi kopi. Lake nelitum ke chiklo jonphli aphrang pensi nelitum a-program kethik lake. Hala chiklo jonphli aphrang, May chiklo pensi nelitum ke pini a-program kethik ke ante. Halaso ahut pensi la-an ta klemji pu nelitum pu-etlo ke. Athema election ahut ke, dei. Election ahut ke alanglitum pulo, election hailote, tangdetlote eviction ji pulo. Election haidet amat abang eviction sedet. Anke election kehai atum si eviction ji ke ante. Lahelo. APHLC supporters lapen protester atum aphan khang-et lasi laso kotha kopisi dopo. Lake ilitum neli kaphere, neli kachini ke Bongo Sena RSS atum aphan, Bihari atum aphan kaphere pen ajoksi, Mona Chauhan aphan kaphere pen, lapen Pawan Kumar Rai aphan, Ajit Dey aphan kaphere pen ajoksi alanglitum eviction haihedetlo. Lapen nelitum aphan pini meeting apedo longleji akam keklemlo alanglitum helo. Nanglitum next agenda kopi pu, sir? Nelitum agenda ke lake la awareness program ke dobompo nelitum abangke. Klembompo lapen ke ason ason do-ilang, non amat ke nangthan-et un-edet la abangke. Ba nangthan nodaklo non amat ke.